Hugmyndir Alþýðusambandsins um fjölgun skattþrepa gætu reynst skaðlega, segir Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra. Ríkisstjórnin ætlar að leggja fram nýja skattatillögur á næstu dögum. Skyndifriðun á hluta Víkurgarðs getur leitt til bótaskyldu ríkisins að áliti borgarlögmanns. Krafa upp á 500 milljónir króna er fyrir dómstólum vegna skyndifriðlýsingar á hafnargarðinum við Austurbakka. Stjórnarandstaðan í Venezuela lofar forsetanum friðhelgi víki hann frá völdum. Alþjóðasamfélagið er klofið á meðan landið sekkur í djúpa efnahagskreppu. Það er engu líkaðar en að stórt hvítt pasta hafi verið lagt á Hvaleyrarvöll í Hafnarfirði. Starfsfólk vallanins kom þar reyndar hvergi nærri. Listaverkin eru sköpunarverk náttúrunnar. Rætlinn er skemmtilegastu, segir nemandi í grunnskólanum á Ísafirði. Þar hafa nemendur í 10. bekk staðið í ströngu síðustu vikur við að æfa gömludansana fyrir þorrablóti kvöld. Gott kvöld. Fjármálaráðherra hugnast ekki tillögur verkalýðshreyfingarinnar að fjölga þrepum tekjuskatts í 4. Þá hafnar hann tillögum hækkun persónuafsláttar og segir að ríkisstjórnin hafi rætt aðrar hugmyndir sem nýtist lágtekjufólki. Alþýðusambandið kynnti í fyrradag óskir sínar breytingar á tekjuskatti. Sambandið vill að skattþrepum verði fjölgað í 4 og að efsta þrepið verði hátekjuskattur. Þá er hvatt til þess að skattleysismörk verði hækkuð með hækkun persónuafsláttar. Þetta eigi að nýtast fólki með minna en 500 milljónir króna í mánaðartekjur. Það sem að ég hef kannski helst við tillögurnar að athuga er að þær munu leiða til hærri skatta strax og meðaltekjum er náð. Sé ég að skilja tillögurnar rétt. Ég er almennt á móti breytingum á skattkerfinu sem að auka jaðarskatta. En má ekki skattleggja hátekjufólk meira heldur en nú er? Hátekjufólk, það er að segja allir sem eru yfir 900.000 krónum í dag, eru komnir í skattþrep sem er rúm 46% og það tel ég vera hátekjuskattþrep. Ég tel að geti verið skaðlegt ef menn ganga of langt í að hækka þessar prósentur. Þá er Bjarni efins ágæti þeirrar aðgerðar að hækka persónuafslátt. Hún tryggir jafna krónutölu til allra og það skila sér þannig hlutfallslega besti þeirra sem hafa minnst. En það er á sama tíma gríðarlega dýr aðgerð og þess vegna smyrst þetta mjög þunnt yfir ef menn fara leið hækkunar persónuafsláttar. Við erum að skoða leiðir sem að vera skilvirkari, sem að myndu skila meiru fyrir lágtekjufólk heldur en einföld hækkun persónuafsláttar. Hvaða leiðir eru það? Já, það er það sem að við erum að leggja loka hönd á og viljum kynna fyrir aðlum vinnumarkaðarins á næstunni. Bjarni segir ekki unnt að greina frá tillögunum að svo stöddu. Þingmennirnir sem voru reknir úr flokki fólksins segja velkoma til greina að stofna nýjan flokki eða ganga til liðs við annan. Þeir segja að þingmenn utan flokka fá ekki aðganga dagskrá Alþingis. Nú hafa allir þingmenn kenndir við Klaustur snúið aftur til starfa. Ein af fjölmörgum kenningum tilgang fundarins 20. november er sú að miðflokksmenn hafi reynt að fá þá Ólaf Íslefsson og Karl Gauta Hjaltason til liðs við sig. Og við vorum bara ekkert á leiðinni út úr þessum flokki sem við vorum í. En við höfðum fengið þarna ýmsar áskoranir og einn þeirra komnu þarna og er nú orðin alþjóðkunn. Karl Gauti og Ólafur gegndu áður formennsku og varaformennsku í þingflokki Flokks fólksins þegar þar til voru reknir þaðan í lok nóvember eftir Klausturmálið. Þeir hafa staðið utan flokka síðan og þeir fengu til að mynda engan formlegan ræðutíma þegar að þing hófst á mánudag. Og við þessa stjórnmálaumræðu er okkur ekki útlutuð þeim einasta mínúta. Þetta er óbóðlegt, herra forseti. Báðir fullir það að þingsköpin ráði ekki við að tryggja þingmönnum utan flokka aðgang að dagskránni. Þá kannski minnstakosti íta þau mjög fast á menn að skoða mjög vandlega sína stöðu. Tvímenningarnir ætla að halda starfi sínu áfram og Karl Gauti segir í samtali við fréttastofu að eftir spurn eftir nýjum flokki virðist mikil og vel komin til greina að stofna slíkan. Á göngum Alþingis þá var náttúrulega stöðutt verið að hvetja menn til þess að
að koma yfir eins og það heitir. Það á nú ekki síst við eins og gagnvart nýjum þingmönnum í litlum flokkum og svona. Ég tala nú ekki um að þeir eiga sér einhverjar hugsanlegar rætur eða einhverjar sögur svona aftur í tímann. Við erum að tala hérna um tvo flokka, annars vegar Sjálfstæðisflokkinn og hins vegar Miðflokkinn. Kom einhverjir fleiri flokkar til greina? Já, þú nefndir þessa tvo flokka og þetta er náttúrulega borgarlega svona sinnaðir flokkar. Og ég kannski veit ekki hversu sósíalíska flokkagrúppan ég veit ekki hverju maður fengi kannski áorka þar en hérna maður svo sem veit það ekki. Kæmi til greina að stofna annan flokk? Ég meina, menn hafa svo sem gert annað eins. Gríska þingið samþykkti í dag sögulegt samkomulag við nágrannaríkið Makedóníu og bat Nýtt nafn Makedóníu er Norður Makedónía. Þúsundir mótmæltu fyrir utan þinghúsið í dag. Mikil andstaða er við breytinguna vegna þess að Grikkir óttast að Makedónar sölsi undir sig grísku Makedóníu hér að í norðurhluta landsins. Stjórnvöldum í Makedóníu gefst nú kostur á að sækja aðild að Evrópusambandinu en Grikkir hafa til þessa staðið í vegi fyrir því. Σήμερα γεννήθηκε μια νέα χώρα στα βόρεια σύνορά μας, η Βόρεια Μακεδονία. Την καλωσορίζουμε. Θα είναι μια φίλη χώρα της Ελλάδας, θα είναι μια σύμμαχος της Ελλάδας στην προσπάθειά της να εδραιώσει την ειρήνη, τη συνεργασία, την συνανάπτυξη στην περιοχή μας. Fyrirtækið Airport Associates, sem meðal annars veitir flugfélaginu WOW þjónustu á Keflavíkur flugvelli, hefur dregið til baka uppsagnir 156 starfsmanna af tæplega 240 sem sagt var upp í lok nóvember. Sigþór Kristín Skúlason, forstjóri fyrirtækisins, segir í samtali við fréttastofu að verulega hafi dregið úr óvissu með flug á áætlanir helstu viðskiptavina félagsins og því hafi verið hægt að afturkalla uppsagnir. 700 manns störfuði hjá félaginu þegar mest var í fyrra en starfsmenn verða 500 í sumar. Borgarlögmaður segir að skyndifriðun minjastofnar á hluta landsímareitsins geti gert ríkið skaðabótaskylt. Fyrir dómstólum er krafa upp á 500 milljónir vegna skyndifriðunar gamla hafnargarðsins á Austurbakka. Minjastofnun ákvað fyrir rúmum hálfum mánuði að stækka friðlýst svæði Víkurgarðs og skyndi friðlýsa þann hluta garðsins sem inn á byggingareit lóðarhafa á landsímareitnum. Borgarlögmaður hefur nú gert athugasemdir við það. Það búið að fjarlægja allar menningarminjar sem voru til staðar á svæðinu. Þannig að ég staldra við í raun áskilna lagana sem gerir ráð fyrir að það er að venda minjar í eigi umhverfi. Jafnframt teljum við að telja að það sé engin rök færð fram fyrir þessara tillögu sem samræmist í rauninni þessum tilgangi lagana. Það sé í rauninni ekki laga heim til staðar. Minjastofnun hefur gert athugasemd við það að til standi að byggja hótel hvers inngangur snúi að Víkurgarði. Það mun á einhvern hátt hafa áhrif á hvernig verði staðið að vendu minja sérst í Víkurgarði. Og þá bendi ég á að þetta er reyna Víkurgarður almenningsgarður búin að vera það áratug á skeið þar sem bara frjáls og ótakmörkuð þeir gangandi vegfæra. Þá segir Ebba að minjastofnun hafi ekki gett meðalhófs og rannsóknarskyldu. Þá bendir borgarlögmaður á að skyndifriðun geti leitt til bótaskyldu ríkisins. Það kemur mjög skýrt fram í lögunum að þessar athafnir, hvort sem skyndifriðun eða friðlýsing, öllum bótakröfum vegna slíkra athafna eiga að beina gegn Minjastofnun Íslands. Ebba getur ekki nefnt hversu háar upphæðir það kunni að vera. Við könnumst öll við skyndifriðun ákvörðun ráðherra sem var tekin á sínu tíma varandi hafnargarðinn. Reykjavík Development sem reisti nýbyggingar við Hafnatorg hefur krafið ríkið að minnstakosti 500 milljónir króna. Samkvæmt upplýsingu frá félaginu í gangi matsmál fyrir dómstólum. Minjastofnun hefur nú til skoðunar hvort leggja eigi til við ráðherra að friðlýsa skyndi friðaða svæðið. Niðurstaðan verður að liggja fyrir innan 6 vikna eða fyrir 19. febrúar. Leiðtogi stjórnarandstöðunar í Venezuela sem lýsti sig forseta í fyrra dag lofar sitjandi forseta friðhelgi fari hann frá völdum og boðar fjölmenn mótmæli í næstu viku. Á þriðja tug hefur látið lífið í mótmælum í Venezuela síðustu dag og 350 hinn minnst að verið handtekinn. Það var rólegt í miðborg Caracas í dag en þar hafa síðustu daga verið blóðug átök mótmælenda og öryggislögreglu. Yfirvöld hafa ítrekkað barið niður mótmælahreyfingar á síðustu árum
En hvers vegna ætli almenningur grípi til þessa ár eftir ár? Hagkerfið í Venezuela er í frjálsu falli og hefur verið megnið af valdatíma Maduros. Stuttu eftir að hann tók við reiði við alda blóður að mótmæla vegna efnahagsástandsins. Venezuela er með öll eggin í sömu körfu, ef svo má segja, og treystan er alfarið á olíuútflutning. Þegar olíuverð hrundi fyrir nokkrum árum var vand lifað í landinu, vöruskortur og verðbólga upp úr öllu valdi. Íbúar mótmæltu að nýju en var svarað af hörku og nokkur hundruð mótmælendur létu lífið. Kveikjan að átökunum nú er endurkjör Maduros og vantrú á að nokkuð breytist. Það búa að 32 miljónir í Venezuela en 10% þjóðarinnar hafa flúið land á síðustu árum, flestir til Kólumbíu og Ekvadors. Þeir sem eftir eru þurfa að treysta á stjórnvöld að snúa taflinu við sem virðist vera óvinnandi vegur. Átökin virðast hafa hjaðnað á götum úti en þau harðna í alþjóðasamfélaginu. Fjöldi ríkja styður Juan Guaidó, leiðtoga stjórnarandstöðunnar sem lýstir sig forseta í fyrradag, en Rússar og Kínverjar sakanum tilraun til valdaráns. Guaidó hefur heitið Maduro friðhelgi víkjan frá völdum en á meðan herinn styður Maduro breytist líklega lítið. Við ættum að geta talað íslensku við tækinu okkar innan nokkur ára, segir forstöðumaður gervigreindarseturs. En svo að það verði að veruleika þurfa allir að leggja hönd á plóg. Broddi lestu. Lust leyfi frá því lok nóvember, þegar klausturmálið komst í hámæli. Broddi ekki var tilkynnt um endurkomu þeirra fyrr. Þetta rattstýringarkerfi var á meðal þess sem var til sýnis á gervigreindarhátíð í háskólanum í Reykjavík í dag. Þar voru sérfræðingar frá helstu tæknirisum heims og staða íslenskunnar í tæknivættum heimi var til umræðu. We've already done the understanding part to be able to recognize the language and now we want to work on the generation to be able to speak the language. Ef þú vilt ekki þessa hveitibollu skal ég borða hana. But we want the whole thing. We want the understanding and generation and the natural language processing and all of that requires actually not just one company but requires everybody to participate including the good people here. En hvenær megum við búast við því að geta talað við tækin okkar á íslensku? Ég sé engin ljón í vegi varðandi íslensku en við þurfum vissulega að bretta upp ermarnar og gera hlutir. Almennt séð, ég trúi að þetta veri komið bara mjög útbreytt í notkun næstu svona 3-4 árin kannski. Forsætisráðherrar Norðurlandanna undirrituðu sameiginlega yfirlýsingu um kolefnishlutleysi í Helsinki í dag. Þar er lögð áhersla á að Norðurlöndin verði leiðandi í loftslagsmálum og samvinna ríkjanna verði efld. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra og Guðmundur Ingi Guðbrandsson umhverfisráðherra voru fulltrúar Íslands á fundinum. Í yfirlýsingunni segir að ríkin stefni að kolefnishlutleysi fyrir miðbik aldarinnar. Katrín segir mikilvægt að Norðurlöndin verði í forystu í baráttunni gegn loftslagsbreytingum. We can do more together. I think we can learn a lot from each other, even though circumstances are different in each country. And I think it also matters globally that the Nordic region presents a strong front. So it makes me a little more optimistic that we have signed this declaration today. Because I think it matters to the world that the Nordic region is making this very clear statement here today. Snjórinn tekur á sig ýmsar myndir. Mannsöndin kom til dæmis hvergi nærri hjá golfklúbnum Keili á Hvaleyrarholti í Hafnarfirði. Þar má nú sjá nokkurs konar snjórúllur. Þessi fyrirbæri líkjast nokkuð heyrúllum en þau eru miklu minni. En það gat í gegnum þessar rúllur, þannig að þær minna fremur á handskjól eða jafnvel stórt hvítt pasta. Við tókum eftir þessi gærmorgun bara. Það var bara hérna konar kúlur út allan völl. Við skildum eiginlega ekki dísu. Og hvernig komist þú svo að því, hvað þetta var? Það var bara Google. Það var bara googla sig áfram sko. Það fundum við einhverjar heimildir þetta. Veðurfræðingur og veðurstofunni segir að þessi fyrirbæri verði til við samspil nokkurra hluta. Í gær hafi verið snjókoma og þegar stytta við upp hafi hitinn farið upp í 1-2 stig. Þá hafi fallið smá rigningardropar og þannig hafi efsta lagið í snjónum blotnað. Eftir það hafi bætt í vind og þá má segja boltinn hafi farið að rúlla. Hér er fólk að skoða þetta, þetta hefur vakið athygli. Já, það hefur verið smá umgangur í dag. Það er bara gaman að fá smá fólk á öllin þó að sé vetur. Þetta er náttúrulega bara flott náttúra á og svo erum við nú við ásamt öðrum klúbum farnir að gera snjóbrautir fyrir gönguskíði, þannig að það er alltaf einhvað fólk hérna úti þó að sé alltaf kafi snjó.
Þetta er ekta þorri og þið ætlaði að halda upp á hann í kvöld. Já, heldur betur. Það verður þorrablót í okkur í kvöld. Í dag er bóndadagur og fyrsti dagur Þorra og upphaf vertíðar Þorra blóta eins og raunar kom fram hjá vallarstjóranum á Hvaleyrarvelli hér í fréttinu undan. En í grunnskólanum á Ísafirði er alltaf verða tilbúið fyrir Þorra blót og þar er Halla Ólafsdóttir. Halla, hverjir eru það sem að mæta á Þorra blót í grunnskólanum? Ég mæta á Þorra blót en þetta Þorra blót er... Þetta er sérstaklega ætlað tíundu bekkingum og það eru fjöldar sem halda blóti og hafa gert í 39 ár. En þau eru líka velkomið að bjóða með sér öðrum úr fjölskyldinni og hér eru líka kennarar og ömmur og afar og frændur og fængur og til dæmis hér eru þrjár kynnslóði sem komnar. Er það oft sem það færi út og líður svo? Það er ekki oft. Mér er alltaf læsku, ég er alveg... Sko. Þú venst alveg tilhugsunni. Já. Hákarl og harfiskur og svið og hangi kjöt. Það er svona mitt uppáhalds. Eru þið sammála? Já, nei. Ég vil bara hangi kjötið svona, og harfiskinn. Slepp ykkur bara inn í gleðina og blótið. Þetta blótið sér nokkuð. Hefur verið lengi undirbúningi og við kíktum einmitt á dansæfingu hjá krökkunum í morgun. Er það búið að vera mikill undirbúningu? Já, við erum búin að vera í tvær vikur núna að bara dansa 40 mínútur cirka hverjum degi. En er þetta dansa sem þú kunnir áður eða ertu búin að læra þetta alveg frá grunni? Bara læra frá grunni núna, þú veist, gömlu það sem er mjög spennandi að læra þetta en ég kunni þetta ekki fyrir. Sumir krakkana hafa á danskennslur fyrri bekkjum að byggja, en undanfarna vikur hafa þau lært átt að dansa. Og það var svolítið skemmtilegt eftir fyrsta tíma þá sögðum Eva hvernig við erum aldrei að geta dansa alla þess að dansa. Gleymdu því bara. En annað hefur komið á daginn eftir þrotlausar æfingar. Hvernig gengur? Við bara mjög vel, þú veist, í byrjun ekki alveg kannski best, en núna eins og sér mjög vel að betur en fyrst. Hvernig finnst þér þessi dansa? Mér finnst það alveg ágætur, sko. Það komur óvart hversu fjölbreyttir eru. Það er eitthvað upp á allt? Já, mér finnst vellina eiginlega skemmtilegastir. Það eru foreldrar sem bjóðu til blótsins og kennarar og þeir sem eru eldri fjölskyldunemenda eru velkomni með. Foreldrar hafa einnig rifjað upp danssporin. Þau fá tvo tíma svona örkennslu. Þannig að þau tekið þátt í allavega einhverjum dansum. Sérðu fram á að bjóða einhverjum ættingja upp í vals í kvöld? Já, hún er ömmu minni. Heldur hún verði ekki svolítið stolt að þig? Jú. Og hissa? Já. Það var lélegt samband þarna vestur til Ísafjörður að hluta til, en mér sýnir sambandið í Kópavog vera miklu betra. Ólöf Ragnarsdóttir í Kórnum, það er líka Þorrablót. Hér er líka Þorrablót og það má búast við því að einhver af þeim 1200 sem ætla að mæta hér í kvöld muni líka dansa svolítið fram eftir kvöldi. En það er Háká, Breiðablík og Gerpla sem eru að halda þetta Þorrablót saman í fyrsta sinn öll saman og ég er forvitin að vita hvernig gekk að leggja rígin til hliðar og slá upp svona veislu. Það er bara lítið mál. Við, hérna, okkur er vel til vinna, framkvæmdastjóri félagana. Við erum með fullt af foreldrum sem eru með börn í mörgum félögum. Þannig að við erum að vinna fleiri sameiginlegum verkefnum. Þannig að þetta var bara ekkert mál og við erum frábært fólk úr öllum félögum í Þorrablótsnefndinni og hún á bara heiður skili fyrir að við erum búið að rigga þessu upp sem við sjáum innan fyrir aftan okkur. Og það verður fjör fram til kvöld eða hvað? Ég heldur betur. Ég held að vera dansa hér fram á rauða nótt og þetta verður geggjar partí. Takk fyrir þetta. Mér sýnist kokkurinn vera að leggja loka hönd á hlaðborði sem að verður í boði hérna. Ég ætla aðeins að spyrja hann, Jói, hvað þarf mikinn þorramat fyrir svona 1200 manns? Jésús Kristur, það þarf fleiri 100 kíló. Það er engin spurning. Og hvað er svona vinsælast? Það er náttúrulega nýmetið, hangikjötið og harfiskurinn og svona þarf húsbúnganar og vinsælir. Harfiskurinn og svo allt nýmetið sem er hendinn í hóðni, það verður eitthvað vinsælt líka.
Er fólk ennþá mikið að borða þorramat? Já, það myndi ég segja að vera alveg, það í stöður í sókn. Aldrei vinsallinn núna, engin spurning. Og hvað í uppáldi á þér? Pungar. Ætlar þú að taka þátt í dansinu minni kvöld? Ég veit ekki hvenær ég verð búin að vinna, ég verð eitthvað seint að við þurfum að klára þessa veislu, þetta er mikið mál. Já, það tekur smá tíma að undirbúa 1200 manna veislu. Já, já, við erum búin að vera undirbúar í sjálfu sér alla vikuna en við byrjuðum náttúrulega ekki að taka til matinn fyrir inn í morgun. Þannig að það allt nýtt og fest á borðinu, þetta rosa hugulegt og mikill fjöldi, líst vel á þetta. Takk fyrir þetta. Glæsilegt. Við hérna ætlum bara að fara að kveðja Kópavoginum, það er allt að byrja, streyminn fólk hérna, það er allir tilbúnir í þess að 1200 manna veislu og partí og við segjum þetta gott í bili. Takk að ég kærlega fyrir það, Ólöf, og við byggjumst velvirðingar á því að í öllu vesinni hjá okkur að þá náðum við ekki að setja nöfnu viðmælanda okkar á skjáin, en við ætlum að segja ykkur frá því sem að var að gerast og vorum að frétta af er að Donald Trump, bandaríkjaforseti, aflétti nú rétt fyrir fréttir lokun alríkisstofnana sem staðið hefur frá því fyrir jól. Öldungadeild Bandaríkjaþings felldi í gærkvöld tillögu republikana og demókrata lausn deilunnar sem snýst fjármögnun Múrs á landamærum Bandaríkjanna á Mexíkó. Fregnir bárust að því í dag að flugferðum bandaríska flugvelli hefðu verið aflýst og að mikið væri seinkanir því það sárvantaði starfsfólk. 800.000 manns hafa ýmist ekki mætt til vinnu eða ekki fengið greitt í 34 daga. Trump sagði í ræðu sinni núna klukkan 7 að samkomulag hefði náðst við demókrata lausn deilunar. Og þá í veðrið hér heima. Það býður upp á útivist víða land þótt vissulega verði kalt og köld norðangjólan býti vel í kinnar austanlands á morgun. Það snjóa lítilega norðanlands á morgun en annars staðar verður himinin heiður. Svo dregur fyrir sólu og tungl á sunnudag og snjóa sunnan og vestanlands á sunnudagskvöld. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir helgar veðrið og fleira að afloknum íþróttafréttum. Edda Sif Pálsdóttir færir okkur íþróttafréttunar í kvöld. Danir eru komnir í úrslitaleik KM í handbolta eftir stórsigur á ríkjandi heimsmeisturum Frakka. Þeir mæta annaðhvort Noregi eða Þýskalandi í úrslitunum. Við fjöllum stöðuna á máli Emiliano Sala, argentíska fótboltamannsins, sem hvarf ásamt flugmanni á leið frá Frakklandi til Wales. Og svo var nóg að vera hjá íslenskum landsliðskonum í fótbolta í dag, sem bæði skoruðu mörk og sömdu við ný lið. Helstu fréttinnar hjá okkur í kvöld, hugmyndir Alþýðusambandsins fjölgun skattþrepa gætur reynst skaðlegar, segir Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra. Ríkisstjórnin ætlar að leggja fram nýjar skattatillögur á næstu dögum. Skyndifriðin og hluta Víkurgarðs hefur leitt til bótaskyldu ríkisins að áliti borgarlögmanns krafa upp á 0,5 milljarð króna er fyrir dómstólum vegna skyndifriðlýsingar á hafnargarðinum við Austurbakka. Stjórnarandstaðan í Venezuela lofar forsetanum fyrir þelgi víki að fara á völdum alþjóðasamfélagið er klofið á meðan landið sekkur í djúpa efnahagskreppu. Það er engu líkar en að stórt hvítt pasta hafi verið lagt á Hvaleyrarvöll í Hafnarfirði. Starfsfólk vallarins kom þar reyndar hvergi nærri. Listaverkin eru sköpunarverk náttúrunnar. Rællin er skemmtilegastu segir nemandi grunnskólanum og Ísafirði þar hafa nemendur í tíundabekk staði í ströngu síðustu vikur við að æfa gömlu dansana fyrir þorrablóti kvöld. Þessum fréttatíma er að ljúka að loknum íþróttum er úrslita þáttur útsvars. Þar takast á fulltrúar Fjarðarbyggðar og Kópavogs. Þetta er jafnframt loka þáttur útsvarsins eftir 12 ár hérna þessum árminu. Við vonum að njótið þáttanir svo, njótið helgarinnar, verðið sæl.